Aphrangsi Karbi Anglong arat aphan an akehai Sar J I Kathar amen pen nanglitum aphan live kelang akorte ingjir atum aphan an sitame kardom chepajir-iklo, kardom. Si neli live kevang alamthe lahenlo, non malom neliphan hala HSDF along active workers pu kipu akehai Rubin Ingti, alangli neliphan lam nangkarbok alam, laso alam neli kevoidunji aphansi neli live vanglo. Kopi apotsi neli Samelangso asor aphan vote nangjokdunde ri pu neli kipu ma, laso details neli alam asapso kethanji aphansi neli ning hanglo. Laso alam kechelong-ilok ke lahenlo, MAC ahut Rajen Timung aphan dak Korkanthi constituency le election nangpathur nang pusi proposal nangkepicheng ke akehai Hemari Taro pen Ganga Killing, alanglitum alam karjusi neli ta to ante nangpathur nang pusi neli ta chekroidunlo. Lasi kadokave ladak nelitum bang nerkep ne bang sirkep ne nelitum ladak chetongsi laheihui alam chingvailo. Lapen neli sita Hemari Taro aphan ta respect pilo, Ganga Killing aphan ta neli respect pilo. Neli halaso ahut secretary lang. Seta president atum lapen LA vice president pu alam kroisi, alanglitum alam hilile pinsi Rajen Timung akehai aphan dak le nangpathur nang puta neli chekroidundetlo. Amatsi Hemari Taro laso ahut nelitum aphan nangpinkhatlo, je non abang ke ilitum candidate declare dam nang pusi kipu. Candidate declare dam nang pusi laso alam nangchingvaili abang ke akehai Hemari Taro ahem si nangkehangsi nelitum kedam sedang chingvai dam. Lapen Langlokso henlo first karlucheng ke. Halaso a-Gypsy ke hala Mensing Taro a-Gypsy pensi ha Langlokso nangkepon. Lasi Hemari Taro kipu abang ke ajat no itum ke candidate abang declare damdet nang. Amatsi hadak Langlokso nangponlinlo. La kedam esek neli ke neli mahang jang-iklo. Laso ke rap jonghe ta nangkroikre pu abang ke neli neli mahang jang-iklo, lam ningje tung tiremlo. Seta alangtum aphan to, jong alangtum ke abiding tangrak ruk pen sar kesarlo pusi alanglitum alam aruji bonpo amatsi neli ta chekroidundet ma dundetlo. Langlokso asor nangkroikre, Rajen Timung aphan le dak pavandet nang puta. Samelangso asor ta nangkroidunde. Nangkekroidunde ke kechengsi Rajen Timung aphan van nang pu nangchekroidunde kechengsi ke la Rubin Ingti lo. La non nephan nangkebok abangsi Rajen Timung aphan ke MAC ke ladak Korkanthi along nangpathur longle pu nangkroidunde abang lo. Amatsi a-details kadokave nelitum chethanlo. Amatsi kroi amatsi kroikre latum. Kroi amatsi kroikre. La amatsi pulo, itum ke monit hijan apot kechokche kelet kebhul kedo. Laso apotsi itum chidia seroi ra itum alangliphan pavandet nang. Athe Gobin ta inut risomar lang. Pen Daniel ta school do. Laso apotsi Rajen Timung ke free hoi apot. Athe ke politics ahormu ke leave en langpo ahormu kalidet. Halaso ahut nelitum lahaihui alam chethan ahut. Amatsi Rajen Timung aphan van nang pulo. Amatsi alanglitum nangkroidun amatsi nangkroidunde. Samelangso det chingvai lang alanglitum. Amatsi halaso ahut hala Pahar Bey pu inut, Bey sangho, alangli ke ha Diphu pensi neliphan telephone pen nangkuri. Alangli abang ta muthote Rajen Timung aphan ke van amatsi van longle, van amatsi vanri, jongsi Rajen Timung aphan vandet pulo tangte, netum Samelangso asor ke nangklemdunde. Non la HSDF kechekrong a-president Rajen Timung aphan ne kangjinso keraidun ajoinesi, ne halabangso ahut Pahar Bey along ne thakdun. Bang ta monit, Ili ta monit apotsi kechokche kelet kadokave dopo apot chidi aseroi nang. Non ephong phong ke alangliphan le pathur nang pu. Kroi amatsi kroikre, kroi amatsi kroikre, kroi amatsi kroikre, neli an ke choningri. 45 minutes ne do neli pahar beben lam kachingki, lam kachedan, nangkroi amatsi nangkroikre. Lamatsi neli pudetlo. Rajen Timung aphan jongsi nanglitum kekroisi kekroikrelo pulo tangte, ning samse pulo tangte, democracy adet apot Langlokso, Dhentaghat, Phongbirik, Tekelangjun, Dokmoka, Paklongkam nelitum klempo, nanglitum ning samse tangdetlo apot nanglitum nangjokdunde non pu halaso ahut neli la pudet. Alanglitum nangkroikre, oh, apotsi neli laso alam pudetlo. Nanglitum jongsi Rajen aphan ning kangsamse binonglo pulo tangte, toh, nangjokdunde noi pusi neli pudet. Laso ahut nangkroidunde, nangkroidunde, alam kepathenei, jakong cheharjakji pu kematha abang ke la Rubin Ingti ta inutlo. Nonsi hala Rajen, HSDF kachikrong a-president along alangli aphi aphi kemenei ke, ketheknei kechikrongdun aphi aphi kedun kri ke. Halabangso ahut Hemari Taro aphan neli respect pipiklo. Non Hemari Taro neliphan along along lam kepon. Aning hang aling la kante pu. Halaso ahut ke alangtum aning kehang aling si neli ta kekroidunlo. Aning kehang aling, keningje aling si neli halaso ahut kekroidunlo. Alanglitum nangkepare, la non la kedunjui BJP along kedunjui ason jut adolo. Alanglitum si neliphan nangpare. President pen secretary ke nangtum ade chelar deri. President pen secretary ke ningje thip nangji. Vanji te vanji pusi ningje thip nangji. Laso vanji te van nangji pu apot ningje thip nangji pu apotsi neli ningje thiplo. Nanglitum le Samelangso sor le Rajen Timung aphan ning samse pusitame nelitum ke vanvekpo. Ako nanglitum jongsi ning samse te putame nangjokdunde non, democracy adet pinak apot nanglitum ning kangsam aling jongnon. Lasonsi neli kipu. Lasi non alanglitum kalili kalanglang la neliphan la nangkarbokji akam ave. Lapen non la kedobom Rajen Timung, HSDF a-president kechikrong. Ko-an lo neli aphan kangjinso kanghon pen. Non kopisi la 30 crore pen alang hala Tuliram sir along alang chidil damdetlo. Along tina meeting kedam 30,000, 40,000 alang kachekross. 6 years alangli poisa kirung apoisa alangli account along poisa chibi-o si lahai poisa non ahi ahi meeting kedo damlo bo. Pijoi lo ko nangli lason keklem, Rajen Timung ke hai. Neliphan ta Korkanthi president nangkangvai ahut ta nangli neliphan nang support pe. Halaso ahut ke nangli ajoine si neli pahar be pen la-an kechebohong nang. Pahar be pen netum la-an kecheme sita nangli ajoine si netum chebohong nang. Chomatha ri ko, nangli president, HSDF a-president chui te chupame tu la, nangphi phi nangdun kri aphan nangli chepare tu. Nangli pharman si neli laso ahut asap Dhemali alam kangtang chephona. Laso ahut ke komat lo la Hemari Taro si nangparelo. Ganga Killing atum lo, Sonju Teron atum lo, non ta tumi BJP along dunjui he. President pen secretary ke lam pharle voi deri pu, lam neli ke chepharle thekthe ponlo la. Anset kephonang. Lasi la Rubin aphan nangli chepare pame. Halaso ahut nangliphan nangkroikre nai abang lo la. Non nangli along nangdok dem, nangdokdun dem si. Lasi Karbi Anglong arat manghu nangne, la-an seta ghotona kedo, la-an seta ghotona kedo nangkok halaso ahut ke la Rajen Timung ajoine. Halaso ahut pen akehingno, non anta nanghingno thor laso amonit. Kengji ma pu kengke la. Akehai J I Kathar aphansi alangli akehingno kebok. Singhason alongsi Rajen Timung ke ningje pamelo, J I Kathar aphan parem nangji pu hala MAC hu. Lahai record anta do nelitum. Muthe Rajen aphan ta bang ta kelet kebhul dolo pusi. Rat along pangdakde netum lahai alam. Ha Singhason constituency alongsi Rajen Timung ke kedamtang MAC ahut keningje vek la. J I Kathar aphan parem nangji pu. Lahai alam netum pangdakde non puta. Pini live along vangsi neli pangdaklo. Pilo nangli la sarbura aphan nangli la-an kelang selet. Kanghon si nangliphan ticket nangpi ko la. Akehai Rajen Timung. Ako nangli regional party klem ite klem pame tu. Regional party klem ite charli pame tha. La ne anvet akethe ke nangli chokche. La non anvet akethe ke chokche la. To non nangli J I Kathar aphan langsen huilo pulo. Elwin Teron, Dhorom Sing Teron atum ACS first class, first class lahai atum kethek. Anike regional party pangtang un-e. Nangli SEBA pen kalilang. Nangli ke NIOS pensi kepass. Puta kaline kalangne arjudun longle ta NIOS alongsi nangli keporhi. SEBA ta kalilang. Halaso ke Assam along ke NIOS ke important ave. Charli tha nangli. Amei phu choji pulote charli pame tha. Hala nangli along nangdun a-workers atum aphan chipare pame tha pu kali. Rajniti klempo aling ali. Kalili kalang lang neliphan nangpabongri. Nangli pharman neli halaso ahut karjap. Seta nangli mesenji ma pusi nangli karjapdunso. Ta non nangli memedet. Ha? Matha pame tha la. HSDF a-group atum matha pame tha. Non ta matha pame tha he. Nangli la-an ajakong kodak pensi longlo president lar nangji pu. President lar nangji pu nangli keningje la-an ajakong konatlo nangli kelong. Eh? President e majok ta pachonang, Sarma ta pulo ke seta. President lar nang pu nangliphan komatlo la-an ajakong nangpi ke. Non an East West Dima Hasao Karbi an APHLC aphan aning chethe. Nangli joilo 30 crore pen nangli kechi deals dam. Apoisa tha nanglong nanglo neli ta social media klangphunlo. Hala komane nephan ne pavekpon pu ke leading ke nangli ko. Ke-lead ke nangli si lead pon mati. Khonsing Ronghang aphan nangli si ke-lead pon. David Kathar aphan nangli si ke-lead pon. Sonju aphan nangli si ke-lead pon. Rubising Ronghang aphan nangli si ke-lead pon. Ma Rubising Ronghang ma reser masi nangli along nangdundedet. Ante halaso enemy thinking ke komatlo kechengsi ke. Nanglilo ko. Halaso ahut nangli mesenji ma pusi neli la-an neli pran chipidet anlo neli. Ahok ha laso jo la Samelangso sore neliphan nangchingkrilo. Vangpak si neliphan nangkarbuji pu laso alam ningje po. Lata nangli pharman ajoine le. Nangliphan dak pathur nang pu. Neli nangkanginsodun ajoine. La chipare tha nangli along nangdun kre atum aphan. Neli pahar be pen la-an akechimi. Seta me halaso ahut laso nangdeng vangjuilo. Pijoilo non nangli neliphan la pahar be pen neliphan nangpachimi thekthedet ke. Nangli ajoinelo bo. Lasi laso alam pini pen anpar paningje rinon ko akehai Rajen Timung. Ningkan isi hini bang nangpakleng-it jadi tahai mene. Seta nangli men nangpudetlo sentiment si neli ta. Lapen la Rubin aphan abangke rat atum chini tha. Lam keningje o. HSDF along chekrongdunji pulo tangte kangreng keningje puke rat atum chini tha la Rubin lason keningje o. Ko-an akimi amonit ma keheno amonit ma la. Lahenlo neli live along kevang alamthe nanglitum along chethan ke. Lasi Korkanthi arat do-an sitame manghu nangne, halaso ahut a-situation lasondetlo. Lasi laso alam ta neli hala Rajen aphan dak nangpathur nang pu keningjedun apot. Jasemetpet ke. Lapen la Rubin Ingti atum nangkroidunde apot. Non choilo ante alangli hala Rajen longdun are. Choilo Rajen aphan alangli longlip longlip pu kepudun are. Halaso ke alanglitum ta kangthok atumlo ke ante. Choilo non ke ante. He, halaso ke nelitum alangphan kanghon atumlo. Seta alangli phi phi nelitum pisi dundedetlo. Alangli phi phi kedunde ke alangli ke, keklem kedam kechokche pusi nelitum alangli phi phi dundedet ke. Alangli kodak ajakong pensi kelonglo, komat ajakonglo alangliphan kipi je President J I Kathar aphan lar nang. Jongsi larle pute party akimi sengdeji pu. La-an asahos kodak pensi nangli longlo. La-an asahos kelong nangli 6 years nangli poisa kerung. Nangli account along chibiduk. Nangli la-an apoisa kerung. Nangli 26 constituencies atum athengno nangli report. La-an la-an apoisa kelong pu a-report ave nangli chipipe. Central Committee pen nangliphan receipt book nangpipe. Sitame nangli diary do mati. Nangli diary along chi-maintain nangli report clear pen pitha he. Joilo lahai ke nangli ahok alam lahai ke pacherairi. Pacherai ri lahai ke ahok la. Nangli report kipipe dopik. He? Lasi charlitha. Regional party klemji pulote charlitha. La-an vet chokchelang, la-an vet kethek chokchelang. La suggestion nangpilo neli, la-an vet charli chokchelang. Neli an vet kethek nahok ta lele. Lasi nangliphan nangpu-iklo la. Nangli phi phi nangdun kri atum aphan chepare pame tu. Hala Hemari Taro aphan nangchethan pame tu. Hemari Taro alam lok si halaso ta ne kekroilo. Non alangli nang sorsar anet vanva. Alangliphan ne lamthe sita pupe ke. Alangliphan ne jata pupe ke. He, neliphan hial hiul ladak Kantilangso PS along nang-irlap. Ta ne reply nanglitum aphan nangpipe mati. He, halaso ta alangtum alam karjuji tong ne kedo. Alangtum alam lok kekroi, alangtum under lok si ne kedo laso ta. Alangtum under lok, alangtum under kedo ajoine si neli la-an situation kechetong nang. Lasi nangli chethan pame tu ko, ke hai Rajen Timung. Labang ke ilitum, labang ke nangli men nangpu-ik detlo. Nangpakleng sita 1-2 bosor bak nangpakleng choi. Pamu pen nangli kipu NIOS pu. Labangso a full form ke kopilo? NIOS ke National Institute of Open School pulo. Kalang de. Oh. Ante nangli kachinidun hala ko-an kacharli angdeng an dopo. Eneke. Ko-an? Eneke, neli nangliphan arjudetlo. Inut Karbi Anglong East West Dima Hasao kacharliji pulo tangte inut thekser abangphu nangji. Kacharli ta do nangji. Lapen lapu ARJ kachepaklar bor chot kechokche de. Lasi laso abang nangli kopisi kepudunpo? Lapen thanji. Lasi charlitha pulo ke neli pu. Charlitha. Jongsi nangli president chuji pulo tangte regional politics president chuji pulote charlitha. O lagile to NIOS pen le nangli kepass ta kepasslo to. NIOS pen le nangli BA pass det ta pass detlo, kepasslo to. Ajat pen lapu le SEBA pen pusita NIOS pen pusita pass le passlo. Ta charlitha. Dhorom Sing Teron atum to J I Kathar aphan nangli langselet duklo. Ajat ta abang 7.5 years alangli DC kemantang, alangli history honours alangli ke. Pen DC experience lok si 7.5 years alangli ke. Dhorom Sing Teron akehai atum, Elwin Teron atum ha, alanglitum nana ACS first class, first class alangtum kethek ningke regional party kepangtang un-e. Regional kosonsi kesolai nangji ma ke un-e. Haidet pu aling lo ma, kehaiji aphan, kehaiji aphan si kadokave klemlo. Ako la ta ne nangbok dolang di. APHLC atum ke haihelo pu. Are, kosonsi APHLC atum ke haihedetpo? Komatlo APHLC aphan kekroikre abang do? APHLC si All Karbi Anglong ke hupthiplo non ke. Nanglitum aphansi bang along along, nanglitum aphansi bang lamjun nangbokdunthu. Ako lahai ke nangli chikubir tu. Tuliram along chingki damdet, chidilsdet, poisa vandet puta nangli chikubir tu. Jong hele vanve ta nangli vanlo. Nangliphan ha Guwahati pen puan kevang ke jangthu akhoros, sa kijun akhoros ke nanglutdunlo, vanve purinon. Lahai hai kevan pen apotsi nangli laso akam klem nangkoklo. Lasi amutpi abang ke charjuno dak tahai mene, ta BJP pen nanglitum HSD ke sivelo, bang nangthan atum dolo, klemrappetlo pu. Bang nangthan atum dolo lake. Akaprek a-constituency ta kali, dak nelitum constituency amonit si nangthanlo lata. Netum ke Rajen Timung pen netum ke klemrappetlo ke pu bang nangthan. Nanglitum along ta vanglo so monit. Nanglitum chingki rappetlo. Halasi nangthanlo. Cherairelo. Ako nanglitum party ke business party puta nanglitum monit masi nangthanlo, cherai nangnelo lata. Business, poisa, nangke poisa bidi kam klem un-e pu. Poisa van nanglitum vanlo. Nanglitum inut inut aphan ta 10,000, 15,000 nanglitum ke chipilo ke. Te kodak si la nangtum khei apharman keklemji lang? Konatlo nangtum khei apharman keklemji ke-un-e ke? Lasi akehai Rajen nangli chethan cheparitha. Rubin Ingti aphan chethan cheparitha lapen Rubin Ingti aphan ne isi sita lamjun ta ne ningjeje pinlang. Ningjeje pinlang alangli ingnu lam kangtang pen ta. Chu hala neliphan Korkanthi constituency along president nangkangvai ahut ta neli alangliphan than. Halaso ahut ke Dhoni Teron ta president nangkehangdun. Lapen la Sonju Teron ke Dhoni Teron aphansi president pivek nangji pu kejor abang lo. Are nangli ta bui tha he. Akehai, Timung Sangho. Jongsi ladak constituency committee atum along jongsi president kecho abang kave si kavelo pulote application isi nelitum LA aphan pipo ke. LA atum aphan choningripo ke nelitum. Korkanthi constituency along ke nelitum president kecho abang phodetlo pusi LA pen adjust nangji pupo mati. LA atum ke nang adjust po la komat abang majok aphan tame. Ako neli president chohanghe majok angno ta. Nelitum rong isi la Aruti Baideo pen klemrap pelo ta neli Aruti Baideo aphan mata neliphan le president nangvaidun deni pu neli pupe. He? Te Dhoni Teron ke kosonsi dak president kelongji mati. Official alam do politics pusita. Alangli LA alongsi membership. Dak constituency along ke alangli membership ave. Hala nang join dun ahut arpu kipi ahut ta neli pudunlang. Nangli ke CC committee along le nangklemdun non pu. Amat alangli abang LA along klemdun do, dak CC along abang alangli membership ave. Election pen le thurji ta alangli un-e. Selection sita alangliphan ke select pon un-e. Alangliphan dak president kangvai along ta akenang do pute LA president secretary aphan an ve intu kehang un-e, alang bad baki atum aphan itum hang un-e. Official aron pulo tangte. He? Ako laso president ne kai CC choverpo pupele. Ne kai dingpik ne Korkanthi along ne president longlo pupele. 1-2 bosor aphi lagile neta thanpo klem mesen pulo tangte. Ba rat tame bang pupo ke reshuffle do nangpu. Rat puji le ninve le kethibong kali ke. Pilo ke buji je re ke. Anse nangne le. Pen akehai Rubin Ingti aphan arni sibak ta lam kangtang ne ningjeje pinlang. Erlo, kangrenglo, sala pen anta nangpu. Laso voice record ta pura dolang yu nelo. Sala pen anta neliphan nangpu. Okora pen anta neliphan nangpu. Seta ne alangphan lamthe junoi seta neli pu voidunde. Lasi akehai Timung Sangho la alanglitum aphan chepare tha lam ningje. Facebook along vang aling alang ali chepare tha. Pacharli tha. La anvet kechoki la anvet akethek ke regional party ke solai un-elang. Lahenlo neliphan la, kosonlo ma HSDA bato a-workers atum neliphan lam nangkarbok alam neli lam kevoidun abang ajir ding-olo seta ahok pada alamsi neli chethanlo. Chorolo kelang atum aphan tame.